Ketua Aliansi Kerukunan Warga Batuah, usai pertemuan nang mediasi terkait dengan adanya wacana proyek revitalisasi Pasar Batuah, di ruang mini DPRD Banjarmasin menilai rencana pemerintah kota merevitalisasi Pasar Batuah terlalu terburu-buru karena ada 700 jiwa lebih warga nang wayah ini resah akibat rencana revitalisasi tersebut. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Ketua Aliansi Kerukunan Warga Batuah, Sahrian Nur, wayah takuni Prima TV usai pertemuan nang dimediasi anggota DPRD Banjarmasin dengan Asisten 2 Setda Banjarmasin, Insinyur Doyo Pujadi wan Kadis Perdagin wan Bagian Hukum Banjarmasin terkait dengan adanya wacana proyek revitalisasi Pasar Batuah di ruang mini DPRD Banjarmasin baisukan Rabu 19 Januari 2022 menilai rencana pemerintah kota merevitalisasi Pasar Batuah terlalu terburu-buru karena ada 700 jiwa lebih warga nang wayah ini resah akibat rencana revitalisasi tersebut. Menurut Sahrian Nur, pedagang nang berjualan di sana hanya 20%, sedangkan sisanya 80% hunian warga. Maka akan banyak warga nang akan dikorbankan jika revitalisasi ini tetap dilaksanakan. Sahrian Nur menegaskan bila warga membeli tanah di kawasan tersebut dari tuan tanah, bahkan memiliki kwitansi pembeliannya. Pemerintah, tanah pemerintah. Ini beli kami. Tapi bujur lah itu beli dulu, Pak. Beli, saya masih ada pakai hijaunya. Waktu zaman sertifikat 1 rupiah itu harganya lagi amat anunya. Berapa dulu pian beli? Itu dulu berapa ya, 25 rupiah setiap bayar tiap bulan. Belinya ke pemerintah kah atau ke mana? Tuan-tuan tanah bahari kan. Pendamping Aliansi Kerukunan Warga Batuah, Khairul Adnan, menyatakan bila revitalisasi kada layak dilakukan lantaran pembeli adalah warga nang berada di kawasan Pasar Batuah, apalagi sangat berdekatan dengan Pasar Kuripan wan Pasar Kesatriaan A Yani. Ya paling lingkungan sekitar, kan. Jadi kada layak bae kalau dibangun di Ada layak gitu. A Yani ada, Kuripan ada, itu ada. Jadi ini hanya Karena kalau dalam proposal untuk pengajuan itu salah satu syaratnya itu adalah surat pernyataan pemerintah kota menjamin lokasi lahan telah matang dan siap bangun. Telah matang dan siap. Saat ini matang apa siap bangun? Iya, kan itu. Itu sudah menyalahi. Kalau media lah yang anu lah, rakyat gitu lah. Kemudian juga legalitasnya hak pakai oke. Kalau hak pakai, kenapa selama ini tidak ada proses untuk perjanjian kerja sama? Oh, ya, dengan Ya masyarakat. Harusnya itu ada. Oh, ini ujuk-ujuk mau diambil alih. Ya kami sadar ini bukan hak kami. Ya tapi masa pemerintah juga harus memperhatikan dampak sosialnya, mudaratnya ini Bapak Ibu sekalian. Mudarat ini. Kemenag Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin Ihram Mubtesar wayah takuni Prima TV usai pertemuan memadahkan, bila Pasar Batuah kada banyak pengunjungnya, maka sangatlah kada memungkinkan bila bertahan hingga wayah ini, sehingga pemerintah kota sangatlah perlu memberikan pelayanan yang terbaik bagi warga. Diperlukan. Andaikan Pasar Batuah itu tidak banyak pengunjung, tidak mungkin akan bertahan sampai dengan sekarang. Dan kita memang pemerintah kota menilai perlu memberikan pelayanan tadi terhadap masyarakat. Kelebihannya nanti kalau direvitalisasi seperti apa? Insya Allah kita akan jadikan Pasar Batuah sebagai pasar bersih dan sehat. Dan mungkin nanti akan menjadi pasar percontohan dari pasar-pasar lain yang ada di Kota Banjarmasin. Sementara itu, anggota DPRD Banjarmasin Bambang Yanto Permono menyatakan akan selalu memediasi keinginan warga pada pemerintah kota supaya ke depannya permasalahan ini bisa diterima oleh sabarataan pihak. Pada dasarnya kita kan mendengar aspirasi-aspirasi dari kawan-kawan masyarakat. Ya, mereka intinya sebenarnya curhat lah, unek-unek mereka dikeluarkan apa segala macam. Dan setelah itu kan kita kembalikan kepada pemerintah yang pemegang pelaksana pembangunan tersebut. Di sini pemerintah kan tadi sudah berultimatum akan merapatkan kembali masalah pembangunan itu. Nah, dana pembangunan ini kan dana dari pusat, kita pemerintah kan cuma dana menang. Nah, ya, selanjutnya tahapan-tahapan pertemuan-pertemuan ini kan dibuka ruang oleh Disperdakin untuk dialog lah. Mungkin tahap berikutnya nanti dengan para pedagang, berikutnya lagi dengan pemilik rumah, berikutnya lagi dengan yang apalah istilahnya apa, lingkungan sekitar. Nah, ini kan akan mencarikan solusi-solusi yang terbaik bagi masyarakat, bagi pemerintah juga. Harapan kita supaya sama-sama enak lah, pemerintah enak bisa melaksanakan kerjanya, masyarakat juga tidak istilahnya apa, mendapatkan harapan-harapannya ke depan.